Mina olen Eliise. Täna oleme tulnud siia Pirita randa, et teha üks väike talvine jalutuskäik. Aga ma ei ole tulnud siia niisama. Me korjame üles prügi, mis on teistest inimestest maha jäänud. Ma jalutan tegelikult väga tihti ja ikka väga tihti märkan prügi tee ääres. Ma olen alati see inimene, kes korjab selle üles. Siin on üks kommipaber. Keegi on kommi söönud. Plastiktops, minu mõelest. Kõige halvem on näha plastikut. Häiriv on tegelikult näha, kui palju seda prügi on ja mis sorti see prügi on, et kile ju selles suhtes ja plastik ei kao kuskile. Kuidagi tekib juba selline süütunne, kui seda ei võta üles. Natukene hakkab juba meenutama ausalt öeldes seenelkäiku. Tekib hasart, et kas leiad rohkem prügi. Ja ongi minu poolt väike panus antud, et Tallinn oleks rohelisem. Näeme juba laval!